hea ülikooli pere! Tervitan teid seekordsete jõuluteel väikeselisest Dubaist. Expo maailmanäitusel on siin minu selja taga asuvas Eesti paviljonis ka Tallinna Tehnikaülikoolil oma koht. Muuhulgas tutvustame me maailmal oma saavutusi ja plaane targa linna valdkonnas. Expo ala ringi liikudes ja paviljone külastades tekib küll vahepeal tunne, et me elame maailmas, kus on väga tihe konkurents. Aga samas annab see meile võimaluse luua uusi sidemeid ja teha koostööd, et üheskoos lahendada globaalsed väljakutsed. Ja muuseas, üheks kõige suuremaks paviljoniks siin on jätkusuutlikkuse paviljon. Soovin teile meelde jäävad jõulupühi, lahedaid kohtumisi oma sõprade ja lähedastega ja hästi toredat uut aastat. Ja palun, ärge unustage ka puhata!